MSC kilik lang kate bog boma porahun korkam thi constituency longta bangner kep BJP Rachariya Songpen kilika chadam dunjia phan ticket ka chohang dunjia phan ka chesikatum kidukko gajok komar bangsi ticket ke longjima pusi non malom penan korkan thia raratum ka chong hong prong somsi thek ponlong Korkanthi constituency along BJP Rachariya Songpen MEC kilika hut kache pati dunjia phan pura ticket ke hang dunjia phan kachi sik ting atum nonamat bangner kep abang phwa bang phia tumamen thek ponlong tanglo lason si apor dolang apot si mo aport chi dahut annut ka prekta nang cheklang thurok ji angringta arsi krung abirta angkrak sopen nang keteta do thu iklang nonamat bangner kep abang phwa bang phia tumamen laki EM Raju Tisu Rijak Dera Mooning Tipi Asimingling Joy Singh Rongphar Robinson Rongpi Sundar Singh Kramsa Lapen Komola Tiron Piatum Henlo Tangte komada bang phumati abang PC BJP Rachariya Songpen Korganthi constituency apartment kilika chepati dunji aphan ticket kelong po mate non ki khipon bom EM Raju Tisosi ticket chelong thulok jima mate anut ka prexi long jima pura non malom penangat Korganthi constituency ara datum kachini kang tungaret ajok hithi kulat rong robajo tot prongaling asan chom kachingki kache than lapen kacharju asonsi thek ponlong Bonda ko mada bang phu mate abang PC BJP ticket ki long jima laki jong hele nonama chini ingtung positami apora phat jong hongwek nang kokpo Dok Mokapen Samsing Ingti Farbiang Long Live